Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lôn nyoe ka lôn silaturahmi bak Apa Karya. Tuhan geubri berarti geuizinkan berarti ka troh lôn langkah keunoe. Lôn jak saweue Apa. Nyoe Apa berarti na padum-padum boh pertanyaan dan nasihat-nasihat dari Apa kan. Untuk ukeue lah Aceh semoga leubeh göt. Mungkin nasihat dari Apa mungkin untuk pemuda Aceh lah ke depan jih kiban nyang göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cuman bismillahirrahmanirrahim, cuman nasihat lôn meunoe. Ureuëng Aceh jaga droe mantong. Bék peubuet keu aneuk muda bék peugah-peugah asèe. Jak peugah rampok ragoe macam-macam nyan bék beuh. Kon keu budaya tanyoe nyang budaya gob Medan keudeh. Hai, inoe bék beuh. Nyoe that-that lôn harap. Meujak bak lôn, lôn yue lét deungon lôn hôi polisi lôn yue lét. Dia yue drop aja, Pak. Yue drop, yue drop, yue seupôt beujira. Jadi nyan bék. Jadi kan na saboh pertanyaan nyoe, Pak, kan? Jadi lôn kana lôn jak-jak na rakan-rakan cit nyang takheun laju tripoli-tripoli awai lah. Takheun nyang teuntang wali awai nyang di Libya kan. Na cit rakan-rakan. Jadi ureuëng nyoe pakon berarti hana geutamong lam politik, hana lam geunaréh berarti nyan. Gobnyan berarti geutem jak ceumatok keudroe geuh ureuëng nyan. Bahkan meuleumoh sineuk berarti takalon hana dan hana layak rumoh nyang kiban nyan apa. Ai nyan meunoe pane jih hana ibi kai ureuëng keudroe. Toh nyang ureuëng jih jok dan hana yuk, hana yuk. Main-main peugah kai lôn ka hana sapeue na. Lôn keu ureuëng Leumo Ilée, Leumo Ilée. Ulôn kuasa sidroe, Malik Mahmud lôn. Peue na tan tai bi sapeue. Oh, gob gaji meumulia-mulia, kacok jih Tuhan. Sabab uroe akhirat lah, iya, iya that lah. Uroe akhirat ka jih takuruk, tawoe lom donya gohlom. Ya kan? Berarti meunyoe untuk ke depan jih pemimpin-pemimpin, nasihat untuk pemimpin nak bék korupsi nyang mungkin na dari apa mungkin? Hai peue atra nyan phon that bak badu ngon ma. Keudua bak gurée geupeugah, "Mami adu ngon ma saboh macam, gurée saboh macam nyan hak ila atasi." Ya, ya, Pak. Ha, berarti meunoe lah, Pak. Berarti kesimpulan jih berarti meunoe. Nyang geularang bék tapeubuet, nyang geuyue nyang takeureuja berarti. Ha, oke lah, kasih nyan berarti wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.